Och, halò, halò, a chàirdean, fàilte oirbh gu Facal Gàidhlig na Seachdain. Ò, 's e an dòchas gun robh fìor dheagh Nollaig agaibh uile. Dè am preusant a fhuair thusa? Seall seo, fhuair mise bata ùr, cho làidir 's a tha e. Math airson do bhreabadh ma thuiteas tusa nad chadal. Uill, nach tu tha fortanach, eh? Ò, tha. Nach gabh sinn sùil air dè na faclan a th' againn a-nochd, ma-thà. Duan na Callainn, duan a' ciallachadh ditty no rhyme agus Callainn a' ciallachadh latha a' bhliadhna ùir. Agus bhiodh balaich às na h-eileanan a' dèanamh seo, nach biodh? Ò, bhiodh, bhiodh iad a' coinneachadh agus a' dol bho thaigh gu taigh, mar as trice bhiodh an fhear as sine a' gabhail duan na Callainn aig an doras. Ceart ma-thà, uill, bheir dhuinn eisimpleir air duan. Uill, tha sgrìobhte agam shìos an seo, gabh mo leisgeul. Tha sinn a-nochd air tighinn air cuairt a dh'ùrachadh dhuibh na Callainn. Ach cha leig sinn leas a bhith ga h-innse, bha i ann ri linn ar seanar, i dìreach ri toit na teine 's a' teàrnadh aig an doras, mo dhuan a ghabhail dòigheil mar bu dual dhomh aig a' Challainn. Sin e bhuainn a-nochd, bidh sgioba Facal Gàidhlig na Seachdain air ais an ath-bhliadhna.